Hello aro welcome sob manu de etu video de, aro sob manu de ami la Konyak brothers and sisters sob ke happy Aoleang. Aji date 1 ase. Ami khan etia etu heritage te ahina ase. Etu heritage te kina preparation chuli ase, etu dekhabole koshish kuro. And then etu te bishi etia manu khan toh already ekdam enjoy. Aji toh thanda ase, kali etu te program shuru hobo, kali morning pra. I don't know, timing toh moi bi najane. But kali pra ase program toh. Aro etia pra bishi dhum dham preparation kuri ase etu te. Yate moi la piche te log drum tani ase. I think etu tate ground te loi jabo naki hall te. Etu ase kali khan he etu log drum toh etu hall te loi jabo, I think. Ekdam gorom gorom preparation kuri ase Aoleang karne. Etu log drum ase, etu log drum bithor te rakhibo kali karne. Log drum toh etia bithor te loi jaise log drum toh. Etia moi dekhabole koshish kuribo, like, morung khan kina kina preparation di ase, aro kuntu kuntu morung kina ase, sob ke ekta ekta dekhabole. Aro Konyak manu nohoi, dusra tribe khan bi saina thakise koile, ahibi Konyak la Aoleang te. Aro Konyak la Aoleang toh kina mane, etu experience kuribi. Bishi enjoy thakibo. 1 to 6 ase. Aji din toh bishi bhag nichu nichu ghor te mangso khan kati na ena jama kura la din ase. Etu jaga te toh kali prai program toh thakibo. Kali pra shuru kurina thakibo program. Etu khan ase stool khan. Tate kha lua ki ki sob pai jabo. Aro program khan etu te thakibo. Ena hoina etu morung khan ase. Morung te bi alag alag activities khan bishi kurina thake. Like, morung morung pra enjoy kuribo. Aro etu festival te enjoy kura toh ami khan la ancestor khan te, poila la ancestor khan la etu te promote kurina kura la ase. Otherwise nohoile poila la ami khan head hunting etu practice kura etu la te promote kura nohoi. Nohoile ami khan la tradition culture te promote kuribole. Etu naharibole nimite etu Aoleang toh ena mana la ase. To apni khan kun bi sai ase, ahibi enjoy kuribi. Aro Konyak manu khan bi ena la Aoleang festival time te toh nijo ghor te dukh thakile bi etu dukh toh chari na Aoleang time toh nijo la khandan manu, relative manu lote khushi pra manabi koina sob ke janai di ase. Aji toh morung khan bi nijo nijo la kam khotom kurina sob jai jaise, kali ahibo. Etu 41 AC Tizit, etu khan la morung ase. Takhan la morung structure khan aro architect khan toh ena ase. Bishi sundor ase, dangor dangor khuri dali na bona ase. Aro bishi bhal ase etu khan. Etu ase. Next toh etu wala morung ase. Etu morung bishi sundor dikhi ase, takhan la etu design kura toh. I don't know, 42 AC Wakching area. Wakching area la morung ase. Bishi sundor ase morung khan. Takhan la etu architect toh sabi. Etu toh pura ekta khuri pai bona laga ase naki. Etu gate toh khuri dangor ekta la pai. Etu gate toh center te chinda kurina ena bana la ase naki. Etu ase. Ena ase, bishi sundur banai na ase. Kali para etu te morung morung khan ki ki bishi activities bi kuribo tai khan. Konyak la Aoleng tu bishi enjoy thake. Nohoise koile bi ekta advice ase, nisa pani khai nai ulta pulta nokuribi, etu ase. Aro etu ekta ase, Tapi area. Aro moi toh Tapi area pa ase, etu moikhan la morung ase. Aro Tapi moikhan la kotha para pan koi, etu pan likhi na ase. Etu moikhan la area la ase. Bishi sundur banai na ase. Etu ami khan la etu morung bana toh ami khan la ancestor la architect. Aro etu te symbolize kurina etu morung khan toh ena bana la ase. Next toh etu wala toh Phomching area hobo, I think. Etu ase Phomching area laga. Phomching area laga. Takhan la etu likha toh dikhibo napare, etu likha toh kile koile etu pa bon kura. But etu ase dikhai dibo, etu 44 AC Phomching area. Takhan la bi architect toh bishi bhal ase. Sob area la alag alag design aro architect etu la hisab pa bana ase. Aro next wala morung sabo, etu kuntu morung ase. Etu morung toh, etu toh kuntu morung ase na? Tohok na? Etu bi morung ase. Tohok area laga. Etu la bi architect toh bishi sundur ase. Oh, etu bitor te likhi na ase etu ase. Etia para kha lua bana shuru hoise etu morung toh. Etu morung toh bishi gorom gorom hoise manu toh. Happy Aoleng de sob te. Next wala morung sabo. Etu toh bishi dangor ase, sa para toh. Bishi dangor morung ase etu wala toh. Etu kuntu la, oh, Mon area laga ase etu. Mon town area laga. 46 AC. Mon town area headquarter la. Takhan la morung toh Mon town la toh bishi dangor ase. Aro architect khan toh ena ase. Structure khan ki ki bana toh. Kali bishi fun hobo, sob morung te manu bi thakibo, aji toh kun bi nai. Etu Mon area la bishi dangor banai na ase. Etu opor te thaka morung khan dikhabo ekta ekta kurina. Etu kuntu area la morung ase saiso. Etu ase, etu morung bi bishi sundur ase. Etu Aboi area. 47 AC Aboi area. Takhan la bitor te ena ase design khan. Ena. Etu side te log drum ase etu wala. Aro pahar la design bi bishi sundur ase. Etu paint kura la. Log drum. Takhan bi etia toh pura ready kurise kali karne. Next morung etu hobo. Etu wala. Etu ase moka morung. Etu khan la morung bi bishi dangor ase morung. Kali khan bi pura ready kuri ase ekdum gorom gorom. Kali bishi fun hobo, sob manu ahibi. Happy Aoleng. Etu khan la morung bi bishi dangor ase toh. Kali khan pura ready kuri ase etu khan. Next hobo etu wala morung, kuntu morung ase sai sabo. Etu ase next morung, etu kuntu morung ase. Etu kuntu morung ase na? Etu CM laga ase to. Oh, CM la na? Oh. Etu morung toh ami khan Chief Minister la morung ase koi. Chief Minister la naam para rakha la morung ase koi. Bithor te ena ase. Aro next utu wala ase. Utu wala kuntu morung ase sabo. Tobu morung. Yate toh pura poila pai ready ase, taikhan ahibo, gate khulibo aro direct kali para yate ki ki kuribo kuribo morung la khan bithor te dekhabole koshish kuribo. I don't know, etu khan ase. Aro taikhan toh eman bhal para maintain kurina rakhina ase. Ena gate khan bi banai na bishi bhal ase. Bithor la eman bhal para dikhibo napare. Aro etu front view ena dikhi. Etu ase. Eman sundur ase de. Ahibi Konyak la festival de sob manu. Festival toh khali Konyak, festival toh Konyak la ase, na, but Konyak manu he ahibo nohoi, sob manu khan he ase. Ahai na moikhan la festival de enjoy kuribi, moikhan la festival toh experience kuribi. Bishi bhal ase, bishi enjoy ase. Aro opor te bi aro morung khan ase, etu khan dekhabole koshish kuribo. Opor te moi bhabise opor te aro morung ase, but opor te aro morung nai, but etu opor la toh museum ase. Toh museum toh bithor toh sabo naparibo naki aji toh, kali khulibo naki, but eni sai sabo ki ki ase, window la chinta para hoile bi dekhabole koshish kuribo. Etu moi la background la pura view. Moi olop top para dekhabole koshish kuribo. Background view kina ase. Yeah, etu ase. Kali bai yate gana kuribo, dance kuribo na. Aoleng la kha lua sob pai jabo, alag alag morung te. Ya, etu ase moikhan la Konyak la museum. Morung te museum ase bahar te. Etu la architecture eman sundor ase. Eman bhal hobo. Etu kiman dangor ghas para banai thakibo, I don't know. Moi la hat pura bi nai hobo naki, duita hat para bi. It's very big. Camera te video te olop chutu dikhibo pare, but real te etu bishi dangor ase. Aru etu eman sundor ase. Oh my God. Etu museum ase, bitor te ki ase, etia tak toh moi bi dikha nai, but parise koile next time te dikhabole koshish kuribo. Aji toh bon ase, hoile bi window la chinta para dikhabole koshish kuribo. Window para dikhabole, I don't mean chinta, actually window para dikhabole koshish kuribo. Bitor te toh eku nadikhe. Ena khan ase. Parise koile kali jodi khulise, etu museum khulise koile, kali etu museum bitor te thaka ki ki ase na bhal para dikhabole koshish kuribo. Aru kunuba like huta huti kurile bhal para kobole manu thakile taikhan huti na bi bhal para etu la opor te kobo. Etu ase. Opor te jai na toh helipad. Tate VIP khan ahise koile tate chopper toh tate rukhibo. Aro back view, oh, sorry, front view aro bhal para olop dikhabole koshish kuribo moi. Eman sundor ase de. Bishi bhag manu toh Mon la Aoleng te attend kurina thakibo. Aro bishi bhag manu ami khan Naga manu khan attend nokurina bi thakibo pare. Nohole moi sob te etu kobole mon ase, Mon la Aoleng te ahai na attend kuri. Bishi chis tu experience kuribo. Etu hi nohoi na ami khan la age age la culture practice kura khan, forefather khan tattoo mara etu manu khan logot bi log kuribole chance pabo. Aro enia manu khan aji time te dikha toh thik bishi dangor blessing ase. Etu khan ahai na experience kuribi. Ami khan la culture tradition pura naharai ja kire ahai na experience kuribi. Aro especially moikhan la Konyak la festival. Aro Konyak la festival toh moikhan toh bishi dangor mani. Aro moikhan Aoleng, Monyu ena bi koi, Wangwan ena bi koi. Toh ahai na experience kuribi aro Konyak manu khan bi nijor ghor te buhi na nathakibi. Enia la festival din te ami khan ekta unite hoina ekta ekta te morom bachi share nokurise koile kita kuribo? Ahai bi ground te ekta ekta logot khota kuribi aro ekta ekta logot enjoy kuribi. Kha lua para festival mana toh nohoi, ekta ekta te face to face log kurina, ena la function program jaga te, ena la jaga te ekta ekta te hi bye koa bi bishi dangor kotha ase. Life te moikhan sob busy thaki, ena la festival din te bi ek din time olai na, 1 ghanta time olai na, ahai na sathi khan logot celebration kuribo naparise koile life la meaning hi ki ase? Toh happy Aoleng sob manu ke once again. Aro sob manu te God bless, kiman bi moi la video sai ase. Aro moi toh iman professional YouTuber ena bi nohoi, moi la video I think sob pra bia moi la YouTube channel bi thakibo pare, moi la video bi thakibo pare, aro moi la speaking skill ekdam bia bi thakibo pare, but apni khan la morom aro support toh hodai moi logote thakibi, etu moi request kuri ase. Aro koa nishina like aro subscribe toh morom para kuri dibi. Thank you, bye bye, bye bye.